Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan araul, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka dagiti amin at taga Sitio Bubur, Al-Alinaw Norte, Nagilian, La Union, especially ti Velasquez family from Imelda Velasquez. Inang Rosario Bersaval, Clarita Pahe and family, Joseph Cabansag and family, Osaliak and Cabansag family ti Quezon, Isabela, from Benny Rose, Jose and Paul Laya ti Barcelona, Spain, Nanay Meli di Newtown, Santa Maria, Ilocos Sur. Belated happy graduation kada Rowan Laya Bayani kan Ate Elise Eleksyon from Elma Basio. Tibayan family from Priscilla Cabral. Ador manangan kan anak ko iti Inabaan Sur, Rosario, La Union from Yara Asiana Manangan. Espirito family ti San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan from Dominic J. Espirito. Happy birthday Jasmine Rivera. Shout out kani Dayan K. Rolyoda. Happy 50th anniversary Siasi 61892 Samahang Ilocano Fraternity from NCR Batch 99 PMMS Manila Chapter. Happy 16th year wedding anniversary kanila kay ko Joselito Galapon di Tabugnay, Jadin, Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Agustin family ti Emiliana Santa Marcela Apayao from Jessica Agustin. Karag family ti Barangay Karagawan, Kabugaw, Apayao from Den Castillo. Bautista Lagmay Pascual
Galamgam ken Gutierrez family ti San Quintin, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Jeremy Castro ti Pindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro. Gani Matusalem, Jenny Lynn, Kimberly, Lady Len Matusalem. De la Cruz family, Elsa ken Mary Ann Matusalem ti Dubai from Nelia Limon. Shout out kada Marilyn Valdez, Rolando Guerrero, Nati Agustin kan Homer Alamo. Rakino family, Sofia Angel kan Sofia Angeline, Jaylin Onate. Samahang Ilocano 61892 International, Cote des Neiges Chapter, Montreal, Quebec, Canada. From Internal Vice President Clifford Rakino. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Raul. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Raul ngam dispensaram no jakon inlanad pay ti address ko. Manipod na sarakan mi ti YouTube channel yo, kanayon matan apadaanan mi dagiti maidram-drama apadas ti biag, dagiti padak adumdumngag, nang runa dagiti adda iti balasiw taaw. Naadaanak iti puot analaos ti kinauyong ti amak manang. Naganusak paylaeng, nabalkutan iti buteng ti barukong ko, gapo iti kinauyong ti amak. Talo kami nga agkakabsat, ni manong ko ariko, siya ken ti buridak mi ani Angela. Pasaray kabilan na kami idi ti amami tunggal adda di na magustuhan. Madlaw mi tinalaos nga asi kada kami ti inami, ngam awan mat maaramidan na. Aging gaadimtang ti gundaway, adya ko nakaanos, kat nagtalawak manang. Diyak impakpakaam mo no sa dino tinapanak. Nagbiagak nga agmay-maysa, babaan iti bukod ko apanagsalukag. Kat diyak pulos ininteres ti nakidamag, maipapan iti pinanawak a pamilya. Kalpasan ti 20 atawan, naamwak apimusayan dagiti dadakkel ko. Kat kalaat pa'y nagpukaw ti inauna akabsat ko. Ingkadeng ko nga rod, tinagsubli, iti lugar mi. Isulat ta nga iso ti paraangan mi, sipo di manawak. Kaslawan tinabaliwan, kalpasan ti 20 atawan na pinanawak da iti alugar. Adda nga ta di tabalay mi ni ading kong Angela. Uno, adda iti balay da lola. Iti kadak ita dito solar mi. Kaslag subsublimat kanyak tinapalabas. Pudno apimusa yan da iti tatang. Ngam iti pa nagsublik diti lugar mi. Kasla nagsublimat ti butang nga imukuok iti kaunggak. Butang nga kalat-latan ama magtibayo iti barukong ko. Tunggal mangag ko ti danapag da iti tatang na sumangbat. Nagsubli ti panagamak kamariknak. Gaputaam ka nga itanyaman nga oras kat kabilan nakmanen no adda di na magustuhan. Impagarup ko no natibkira kon. Isungayin kagumakti nagsubli ditoy. Ngam iti idadapaw ko ditoy solarmi. Kaslakala at manin anabalkot iti butang ti barukong ko. Panagriknak kat kasla dapay lang ito'y abiyag day di tatang akala at lata na mangkabil kanyak. Kaya tasawan day ito'y sanak pay lang anawaya-wayaan. Ang taltalin na pay lang ang nakapupukak itinapalabas. Nabayag a pinanawak day ito'y lugar. Ngamiti kasto'y ang marikrik na kita.
saan napulos anapunas dagidi saan anasaya at apas pasamak. Lola Berta? Raul, si kakading agpayso da ita, apok. Siya nga rod, Lola. Adda akon. Umay ka, apok. Sumra ka. Umay ka. Agyaman ak, Lola. Kumusta kan, apok? Diyak paikit din malagip, numano atawan ti kaawan mo. Apay nga italaang ang nagsubli ka. Pasensya kayon, Lola. Nadaanak lang iti kirot ang nagsubli. Iti naamwak nga awanan day di tatang. Tilang nakaladladingit. Awan mo't anday dinanang. Kat ni Manong Rico. Kalaat-lat tagayan mo na nagpukaw. Nasakit kanyak dagiti naamwak, Lola. Saan laang asikatin nasakitan na po? Ngamamom ka de, asa anak anapukawan itinamnama. Marikrik nak ngamin, nga agsubli kamutlaang. Pakawanindak no pimanawak edi, Lola. Diyak ngaminan maibturan tinalabos sa kinaranggas da edi tatang. Maawatan ka, apok. Amin tayo kat adarasun na. Iso na laang tamakapalading itikala at lata nga ipapanaw mo ide. Kumusta kayon, Lola? Ni ading ko nga Angela. Nasaya at mati ka sa sadya, Adim. Addan panggadan na. Ngam saan nga iso ti dakkel ti sweldo na. Ta saan ba't anakaturpos iti kolehyo. Anya ti kaya ti asawan, Lola? Idipim mo say day di inayo. Nagsardengan anagadal. Nagsapulan iti trabaho na. Gapot agmay-may samatan iti balayo. Pasaray dito yun nga agyan. Taagmay-may sa akmat nga roden. Manmanon ang maturog iti balayo. Ngam kanayon ang mapanagdalus ijay. Lola, ado ti saludsud ko aka sa pulak ti sumbat. Nang runa ti may papan ka ni Manong Rico. Tinasaya at aginanaka payapok. Pagsaritaan tantulaangan ti maipapan iti daitabanag. Sige, Lola. Agin na naakbit. Kalpasan na. Kuyugandak amapan iti balay mi. Lola, apay akasla, nag-ilat mo tanda iti balay. Idi ubingak kat kasla naglawa da ito eh. Gapot-abotang tinangbalkot kan ka iti kinaubing mo. Kat tibutang apok, palawaan na tenyaman abanag. Malagip ko pa lang day din na minsan narabi. Ngayon barsak ni tatang tilampara. Naglamang kami ka ni ading ko nga Angela iti sirok ti lamisaan. Rinabi mapasamak ti kasta, uray idipimanaw kan. Ha? Ni ading mo nga Angela, ti pasaray agdalos ka dagiti reduma ti mabuong nga alikamot nyo. Anyan. Nakakaasilakit di tinagbali na biyag ni ading ko nga Angela kadagiti apanawan. Nang ro nakatawan mo ti maaramidan day dinanang. Tunggal mang riribok day di tatang. No apay mo't ngamin akas jay ti ugali day di amam. Pasanod ti panaglakay na. Imbes ko mga agnakam gaputa lumaklakay. Ngam saan mo't? Takas laki marukit din ti kinaranggas na. Nang runa idikala at apimanaw ka, apok. Siyak ti may kadwa kada kami ngagkakabsat.
No saan nakapimanaw idi. Siya kumatinag sa dagan day dinanang, kanya ading kong Angela, idi kalata nagpukaw ni Manong Rico. Apok. Lola, talaga kadi-adiyo ang muno sa dino tayan ni Manong Rico. Tilaang makunak, apok. Adda dagiti pagteng iti napalabas asaan aninamnama. Adda dagiti palimod arumbang kuman alipatan. Ngabi ti panagsublim. Kalaat mo't ti panagsubli ti lagip ti napalabas. Lola, iti kadak manan diti balay. Kasla malalingag ko pa'y lang ti panagpukpukaw, ken panagungungat day di tatang di tasalas. Uray nagdadata pimusayan. Gapo ta dito'y anapasamak amin dagiti. Iso asaan basta-basta mapukaw day ta iti lagip mo. Diyak magustuhan di kasta marikrik na kita, Lola. Impagarup ko nun natibkira kon. Isa nagsubliak dito lugar tayo. Ngam ita, sa bali manan ti imapay ariknak. Kat masiguradok, sa anak pa'y anan-anay anawaya-wayaan, manipod ka dagiti pagtangiti na palabas. Dahit kayat ko ang mapunasan iti kaunggak, Lola. Kayat ko nalipatan tinasama na palabas. Diyak kayat nagtalinad iti barukong ko ti pait. Diyak kayat, Lola. Inaday dinanang ni Lola manang Emmy. Iso di pasaray pagkamaangan mi idi, tunggal kumaro tinaalas nga ugali day di tatang. Iti panagmaymaysa ni Angela aburidak akabsat ko, sipod pimusay day dinanang, ni Lola laangan ti kadkadwana, takas nga ruden iti naibagak, kalaat-latan ang nagpukaw ti inauna akabsat mi, idi si bibiyagpay ni nanang ko. Sigon iti naamuak, kalaat-latan ang nagpukaw ni Manong Rico, kalpasan ti sumagmamano alawas, manipod pimusay iti maysa nga aksidente day di tatang. Nabartek kano idi day di tatang, kat natinag iti agdan ti balay mi. Naitupa ti ulo na iti natangken abanag, apuon ti ipupusay na. Awan mo't bibiyang kuket din iti day di abanag manang, taawanak kat nga ruden iti lugar mi. Ngem ti kinaranggas day di amak, agtaltalinaed amangal al-alya kanyak. Lola, apay ang nakakandado pa'y lang ti silid day di tatang. Awan apulos tinang luklukat iti day taraol. Uray idi na itabunan ti amayo. Inkandado mo't day di inayo, kani ading mo nga Angela day tasilid. Saan pa'y nagpukaw idi ni Rico? Kaya't ko ti sumrok di tasilid, Lola. Kaya't ko ang makita noon niya dagiti alikamon iti unag ti silid day di tatang. Sigurado ka, apok. Amang ano nakarkaro ang masakitan ka, no adda makita mi iti day taasilid. Nasaksakit no jak maamuan noon niya taadda di ta, Lola. Ay, sige, ti makaambo, apok. Mabit lang tayo nakalaang titulbag. Agyaman nak, Lola. Anya nga tadagita alikamon day di tatang. Anapanawan na ito nagday ti asilid.
Aktib ti bayak. Diyak ka muna niya dagiti alikamon na makita ka pa man na malukatak dahito asilid. Ngamnas kan ngagbalina ka natibkar. Sana rumbang ngagbalina ka nalupoy. Awanan day di tatang. Katrumbang lang ang mawaya-waya anak mo tan itilagip tinapalabas. Raul, apok. Ah, Adto'y titulbag ti silid day di tatang mo. agyaman nak lola. Ti angot iti silid day di tatang. Saan pa'y lang nga nagbaliw? At dapay lang dito'y dagiti kawas na. Ultimo ti paborito na asinturo na kanayon nga usaran na idi. Nakasabit pa'y lang di tadiding, lola. Raul, apok. Apay akas tutarik nak, lola. Kasla dapay lang dito'y day di tatang. At dapay buta nga marik na kiti kaunggak. Saan mo lako man alinukatan ti silid na? Ngam kasapulan, lola. Tapno mapanaknagak no talaga saan ako na mabutang. Akas edi si bibiyag pa iday di tatang. Amin asakit kan lwa. Kat dito'y anang rugi apok. Saan nalaka alipatan ti may sa asilid? Anagbalin a kayarigan a pagbaludan para kada kayo nga agkabsat. Uwan nga rod, lola. Ngam kaya't ko apanagtakan iti bagik nga awanin ti rumbang akabutan ko. Naskan ang maitanaman dagidi apagteng ang nagbali na napaset tinapalabas. Naimbaga malamyo, tatays ko. Malagipdak ka di pa'y? Raul? Si kani Raul? Ti anak day di Mariaw? Uwan, tata. Siyak nga rod. Ay, kunakno di kan agsubli dito'y lugar tayo, Barawk. Naunday apanawan ti kaawan mao. Ado nga minti sa lodsoda kaya't ko amasong batan, tatays ko. Nang runa ti may papan ka ni Manong Rico. Ni Rico. Nabayagan aday ta ti pagsasaritaan da dito'y lugar tayaw. Ha? Anya ti kayat ti asawan, tata? Amaw, Barok. Sakbay ang nagpukaw ni Manong mo. Napaliiw ko. Mano arabi amang mga kung agsangsangit itilikudan ti balayaw. Agsangsangit? Ngam, apay, tatays ko. Diyak mo ano anya ti makagapaw. Gaputa ka itabtabon la ididay di Mariaw nga amayaw. Impagarup ko ano, gapula ang itiladingit na. Iti may nga aldaw, kla at lata na nagpukaw. Saan ang nagpakpakada? Awan apulos ti makaamo, no sa dino tinapanan na. Panagkunayo ka di, tata. At dadakes anapasamak kan kwa na? Day tati jak amo, Raul. Panagkunak at dakada kayo amang takwat. Noan niya talaga ti palimad anay talimang iti unag ti pagtaangan niya.
ti Rabi. Ngam di naklata sa rungkaran ni Tuglap. Saan na mapunas iti isip ko tinaibaga ni tatais ko. Pasaray mangeg na kanungag sang sangit iti likodan ti balay ni Manong Rico. Ngam anya ti makagapo. No si bibiyag pa'y kumaididay di tatang. Nalabit a pagarupag nga amangan no kinabil namanan ni Manong Rico. Ngam kadagidi a panawan. Pimusayan day di tatang. Imposible ang makabil na pa'y ni Manong ko. Talaga makaburbur siya dagiti napasama kapag tangiti kaawan ko diti lugar mi. Nagadong espekulasyon ti mangmangag ko. Hanggang saan ko arumbang nga patsyan latan dagijay. Masapol nga amwag noan niya talaga ti agpayso. Puston Manong, saan talaangan adoktalan tinapasamak iti napalabas? Angela ating, karbangan ta maamuan tagpaiso. Saan lang asika tinasakitan idi? Ikagkaguma akon alipatan tinapalabas Manong Raul. No kayat mo asublian? Sigurado nga agsublimot ti saam ken buteng anang balkot kanyak idi. Nang runay dagmay-may sa akon. Ading, idijak pa'y pimanaw diti lugar tayo. Rinabi nga agluluwaak gapo kadagiti apagten. Di mo amo daytoy tapimanaw ka idin Manong Raul. Nakakaasi ak idi amang ilemlemang kadagiti lemma agapuanan ti kinaulpit day di tatang. Adaak ditan ading. Ngam masapol adoktalin tati kinapudno. Kinapudno? Apay-pay laang Manong Raul. No panunutan ana imbag. Awan ko man ti bibiyang mo ta nagtalaw ka idin. Gapu tadyak kinabailan ading ko. Ngam amom ka di nga inaldaw ang makonkonsensyaak. No apay a pinanawan kayo idi. Kat inaldaw mo ta mas daaw kami. No apay adi na kami insurot itinapanan. Nagbuto nga Angela. Impagarup ko idi no nalibasa kunti amin na saam kanda ka sa pagtang iti ipapaanaw ko. Bagim laang ti pinanunot mo Manong. Imbati na kami iti impyerno. Nga madda ako na din ko. Ornusan tayo ti amin. Masapol ang maamuan ta ti kinapudno. Kat masapol ko ti tulong mo. Diyak amo no kabaalak may Manong. Nagdagsan ti barukong ko. Maawatan ka ading. Ngam no saan taas ang wan. Sigurado nga agsubli-subli lang ti saam amarikrik nata. Kaya't kung tinauli mo ka pa nagbiag. Ngam tunggal malagip ko ni Manong Rico. Day tati makagapo. No apay anas ka na matakwatan tati kinapudno. Noan niya tinapasamak ka ni Manong Rico. Sige. No day tati kayat mo. Tulungan ka, Manong. Dandani saan nga umanugot ni ading ko nga Angela iti panggap ko man ng Emmy. Ngam naalukoy ko matlaang isa na ikanak iti namnama. Tikala at latan a panagpukaw ni Manong Rico adi mi ammo ti makagapo
Ti kang runaan akayat ko atakwatan, iti panagsublik iti lugar mi. Saan mi nga amuno niya at talaga tinapasamak iti panagpukaw ni Manong Rico. Iti na minsan a panakisarsaritak ka ni Lola Berta, nagparik na kanya nga ada ilimlimad na. Kat day tati kayat ko aduktalan, tabareng kunak no ada pakainaigan na, iti kala at latan a panagpukaw ni Manong ko. Nalaus mo ti panagyaman ko iti buridak mi ani Angela, taim manugot at tulungan na, nga uray agkad-kad kuma ididamo. Angela, anya silid da ito eh. Kasladyak malagip nga da kastoy asilid idi. Bodega day taday di tatang. Katawan ti asino man ang babalin asumrek di ta idi Manong. Kasta ka di? Jak mawatan tirik na kading. Ngam kaslada bilag ang mga idurduron kanya asumrek iti dayto asilid. Nga Manong, amano nakarkara masakitan ka, no ada matakwatan ta dita. Anyat amuta. Amangan no dita maduktalan tati sungbat iti saludsud ta. No apayakilat ang nagpukaw ni Manong Rico. Sige. Lukat ang mga rod Manong. Ngampartakan talaang. Diyak namin maibturan ti angot di taunag. Sige. Ala, umay ka na ding. Ni. At sa magmamano adaan asurat dito eh. Adapay notebook. Nakasurat mo tinagan ni tatang itilikudan na. Saan mo nabasbasaan, Manong? Agore ka. Agore ka ding. Penmanship ni nanang daytoy. Rico, saan mo ngay bagbagay ti ure asino tinakita? Anak kalaan. Anya ti katasawan dayta? Anya ti nakita ni Manong Rico? Mapitla nga din ko. Ituloy ko abasahin. No jakton makasao. Ni Rico ti makaammo iti kinapudno. Ni Manong Rico ti makaammo iti palimad? Iso ang nagpukaw akas lasok? Ngaman niya day ta palimad. Awantan nga agpadpada. Natayin ni nanang. Kat saan tayo nga amuno ayan ni Manong Rico? Manong? Nga masapul nga amuntan noan niya ti keta sa bunday ito nga insurat ni nanang iti day ti ang notebook. Kanoan niya ti palimad adakdakamaten na nga amun ni Manong Rico. Uwan Manong Raul. Barang no daytan ti mangwaya-waya kadata. Iti an niniwan ti napalabas. Lola, ada nasarakan mi ang notebook iti bodega day ti tatang. Ada nabasa mi nga insurat day dinanang. Ha? Sigon iti insurat day dinanang? Adda palimad nga amo ni Manong Rico? Apok, nabayagan na akayat ko nga ibaga da ito'y kada kayo. Ngam nagamakak, anakarkaro ama perdi ti pamilyayo. Anya day ta, Lola. Masapo lang maamuan mi. Bakit akon? Mamati ak, adya kon agbay-agpay iti abiyag. Iso arumbang lama ibagak beton day toy. Tapno lumagan beton ti barukong ko. Lola? Anya ti amo ni Manong Rico, Lola? Unyag pa iso, Lola. Amangan no day tanti sungbat itinabayagan asaludsod mi ni Angela. No apay akilata nagpukaw ni Manong Rico.
Saan nailimod ka na kayo? Anauyong day di amayo. Ngamti saan yung amo? Paspasakitan na day dinanang yo. Kabkabilan na. Lola. Amo ni manong yo ariko day ta. Kat iti may sa arabi nakita manan ni manong yo ti panangkabkabil day di amayo iti inayo. Pinanggap iti ni Rico a protektaran ti inayo. Ingkalidis na, tapno saanan a nakarkaro a makabil ti amayo. Kabayatan ti pananganawa na iti day di amayo. Saan a naigagara a naiduron na iti agdan. Kat natinag, nga iso ti gapuanan ti ipupusay na. Anya? Diyos ko. Lola, saan ka di at tinagdinamag agapuanan ti ipupusay day di tatang kat aksidente anatin nagitagdan? Kasta ting kagumaan a pinagparang day dinanang iyo. Di na ngamin kayat a maibalod ni manong iyo. Numaduktalan ti aksidente apan nakaiduron na iti day di amayo iti agdan. Numalagip mo iti Angela. Kanayon day dinanang yu iti abay ni manong mo ariko. Kabayatan a nakamasayag day di amayo. Al-alalayan na idi ni manong mo ariko. Taamag ando kala at kitdi nga adda makaduktal. Ani manong yu tigapuanan ti panakatnag iti agdan day di amayo. Diyos ko. Kastagayam tinapasamak. Isumat lagayam akalat ang nagpukaw ni Manong Rico. Kalpasan na itabon day di tatang. Lola, kasanong amoyo day ta napasamak? Gapo ta nagpakada kanyak ni Manong yo. Impudno na kanyak ti amin sakbay ngay madayo. Makonsensya ka nung amin iti napasamak. Kayat nakano asangon ti amin. Ngam saan akayat day di inayo a maibalod ni manong yo. Kastagayam ti pudno at napasamak. Ipatpatag-unay day di inayo ni manong yo ariko. Kat di na kayat a maibalod di kabsatyo. Lola? Anyan Lola. Mano at awan akayat may nga amon ti kinapudno. Kamda kayo lagayam ti makasungbat. Angela ading, saan pa analah daw ti amin? Birukan ta ni Manong Rico. Manong Raul? Nabayagan day di apagteng. Panagkunak, nas ka na mga baruanan tayon. Umanamong akiti day ta plano yung agkabsat. Sapay lak tamasarakan nyo ti kabsat yo. Manong Raul, jak pulos ni namnama ti kasdi matakuhatan ta. Oray siya kading. Jak pulos ni namnama dagi ja pagtang. Jak lain pagarup akas di gayam tinapasamak. Isumot lagayam akala at latan ang nagpukaw ni Manong Rico. Tim pagarup ti amin, kat adanda ka sa napasamakan ko ana. Takala at ang nagpukaw, idi awanan day di tatang. Angela. Maawatak itan Manong. Maawatak kon. Ti anya ading. Kalpasan ti pupusay day di tatang. Kanayon amadlaw ko ang nakaululimak ni Manong Rico. Kasla kanayon nga adda kabuteng na. Kan madlaw ang mariribukan launay. Panagkunak. Dahil tamot lati makagapon o apay anay baga kanyak ni Tata Isko. Akanayon amang nga agsangsangit ni Manong Rico itilikod ti balay tayo. Ading, pasensyakan. Nadakla ko makadagidi akan ito. Adda ko man na itulong ko.
Imon una ka nga mina nagtalaw idi Manong. Di mo na anusan ti kinauyong day di tatang. Pasensya anak lakuman, Angela. Awanan ti maaramidan ta Manong Raul. Saan tan ama isubli ti napalabas. Pudno day tangay bagam. Iso ti kasayatan ni tang aramidan ta. Ikagumanta sa pulan ni Manong Rico. Makatawon ti napalabas. Manipod inrugita sa pulen ni Manong Rico. Ngam na pa ay taading. Manong Raul. Panagkunak. Talagang awanan ti plano ni Manong Rico ng agparik na kung nagpakita pa dito lugar tayo. Nang runa dito'y balay tayo. Pagarupon na siguro. Ano matakwatan ta nga iso ti gapu ti pupusay day di tatang. Kat gumura takan kwa na. Nalabit akas taading ko. To'y balay tayo. Dahito tinagbalin nga umul asaksi iti amin ang napasamak iti pamilya tayo. Manong Raul. At amin dito'y dagiti lagip ti pamilya tayo. Manipod pa nagsangsangit tayong agkakabsat. Gapoy ti kinauyong day di tatang. Aging gaan napasamak dagiti pagteng anamimpin sa nagapuanan ti panagiin na dayo tayo. Kasano itan Manong Raul? Anya ti aramidan ta? Ta saan ta mo ta masarakan ni Manong Rico? Saan ta sumuko, Angela? Ituloy talata sa pulen ni Manong Rico. Mamati aka makita tan tumot lang dayjay. No addapay ito'y abiyag Manong. Angela. Diyak kaya ta panunutan. Ngam kasano no gapu itinalaos apan nakakonsensya na. Kat no anya laditan tinapanunot na nga inaramid. Aging gang awan pamanagnak nga awanin ito'y alubong ni Manong Rico. Saan ta mapukawan itinamnama ading. Ituloy talata sa pulen. Sige Manong Raul. Sana balit adda ka nakadwak. Saan ako naagbanag ang nakakaasing agmaymaysa. Di ka agdanag, tadi ka baybayan nadin ko. Ngamkit di. Masapula panawan tanday ti abalay. Manong? Naduktalan tan ti pudno na pasamak. Nawaya-wayaan tan iti tanikala tinasaem ang napalabas. Katapno mamimpinsa na malipatan ta dagiti saan ang nasaya at apagteng. Masapula panawan tanday ti balay tayo. Mga baruanan ta ading. Mangrugita iti sabali nga agpang tibiyag. Katapno maaramid ta dayta. Masapula panawan tanday ti abalay. Nga iso tinangrugyan ti amin.
Nagsublik iti lugar mi, kat mayarig iti nagpiglatan asugat, akala at manan anasugat, kat nagdara manang emi. Nagsubli ak iti lugar mi, takayat ko kumaamalagip dagiti laeng nararagsak apagteng. Ngam saan analiklikan manang, dagiti saan anasaya at apagteng tirimming baw iti barukong ko. Mainayon pa iti panidir kanyak ni ading ko nga Angela, ngam na imbaglaengan, tanaawatan na adagos ti panangilawlawag ko, kat pinakawan nakmat adagos. Pagarupak no awan serbi ti panagsublik, takas ladyak matla kabailan ti rumukat iti anniniwan ti nasaem anapalabas. Ngam iti panakaduktal mi iti pudpud no makagapo, iti ipupusay day di tatang, agpada kami anabang aran ka ni Angela nga ading ko. Tapno mamin pinsanan ang makalipat kami. Ingkadang minapanawan ti dimakkelan mi abalay, amayarig iti pagbaludan ti agkakasaem apagteng iti biag mi nga agkabsat. Nakipagnaed kami iti balay ni Lola, kat aging ga itamanang, saan kami ang mapukpukawan iti namnama, amasarakan mi pay ni Manong Rico. May sapay day ta makagapo no apay nga insalaysay ko dito'y programa yo ti pakasaritaak, tabaran kunak no manggagan ni Manong Rico, kat mapanunot na ti mangkontak kada kami, no sa di man ti ayan na. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Raul. Pagayam ko a Raul, saan agagangay la pakasaritaan ti insalaysay mo? Adda dagiti maselan a pagteng na makagapo no apay asaan min nga imparang babaen iti eksena. Narigat apugtuan no anya talaga ti kasasaad ti nagpukaw akabsat mo pagayam ko. Ngam kararag ko asapay lakuma ta iti mabiit, makakalap kayon iti impormasyon iti sadino man nga ayan na. Tabareng kas kada kayo kani ading mo, mawayawayaan moten, manipod iti tanikala anang ibalod kenkwana, gapo ka dagiti pagteng anapasama iti kalabas. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyay.